Iti damag ay ayam. Agtultuloy tinapintas nga kampanya ni Pinay tennis star Alex Iyala kalpasan. Ngay nabak na ni Manansaya ti Thailand iti score nga 6-3, 6-2 tapno makastrek iti semifinals iti Birmingham Open. Numampay na rigatan iti damo ni Iyala kontra iti Thai netter nagunod iti tennis star iti momentum iti laban tapno masalyuan iti pangabak iti unag iti may isang oras kan 20 ket may isang minutos iti may kadwa nga set nakalapay iti 2-1 iti Thailand sakbay nga nakabalas ni Yala kana mga bak iti 5 nga agsarno nga ay ayam tapno malpas ti laban. Daytoy tinapasamak iti muna nga set nga nagbalin nga tabla iti ay ayam iti score nga 1-1 kadito pat nga agsarno nga games tapno makaala ti dakkel 5-1 alamang. Ket daytan iti damag ay ayam para iti Bombo News and Views. Siak ni Bombo Mark Joshua Kabasan and this is Bombo Radio Philippines #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!